Selamat sore bosku, edisi tanggal 13 Maret ya bos. Hari ini kita mengerjakan sangkar perenjak merah, sangkar perenjak putih, sangkar perenjak gunung. Nah ini bos, niki ukuran 40 kali 20 ya bos, 40 kali 20, berarti per kotaknya 20 kali 20. Nah, tingginya 30 ya bos. Ini yang satu ini sudah di booking,